Wangbal Lokolda Low Khoibada Laibak Thiba Amadagi Laikhidraba Ningthozam Dizengi Imung Manungda Ngasi like-minded group Manipurna Angama Mateng Pamaga Lonana Laikhidrabagi Laihoriba Macha Ani Maki class 12 Faubagi Mahi Masing Tambibagi Thotang Loragani Haina Group Asiki Secretary S Ojitna Fondorakli Ngasi Group Asina Thadorakpa video footage Amada Group Asigi advisor Modu Sudonda Luchingba team Aduna Laikhidraba Dizengi Imungda Lupa Lising Taramanga Amadi Lupa Lising Mari Rongi Nongmada Changdaba Yadraba Acha Singh Kusinaki. Sewahi Sangatan Phase 2 gi saruk ama oina BJP Kisan Morcha gi National Secretary su oiriba oinam SC gi manung chanba Irengbam Awang lekai degi social worker KH Jibona Mahaki Maikai degi Tata tipper ama amasung tractor ama putoktuna lambi semjen khrei Irengbam da leiba BJP gi Karya Karta Singh amadi Auto Association gi Mihut Singh Irengbam Khunja Singh galonana Tidim lambi dagi Irengbam changbagi maru oiba lambi oiriba kilometer manga sangba lambi gi pothole menduna ngasi lambi semjen ki Ngasi SP Chandel Lorembam Debengi Mitiang Makada Chandel Police Station gi OC Inspector Potsangbam Suraj Kumar na luchingduna Jafo Bazarda Dukan Famni ba Miyoi Singna COVID test tawraba tungda negative certificate paiduna Dukan Faman bagi ahan ba tangkak saruk loikraba matungda hayengdagi amuk Dukan Famli ba Sing test tawthoktuna negative certificate paiduna Dukan Fambiyu haina Dukan da changduna awareness pikhrei June Kunmathoidagi Manipur gi tungan ba district singda Pak Sana Vesen Kapthok Nabagi Thorangi Saruk Amo Ngasi Imphal East Kairao Bitra Block ke 16 Tulihal Jila Parisad ki manung channa leiba Borau Tongba Tangkol Village da vaccination program ama pangthokre 16 Tulihal Jila Parisad ki members su oribi aduga BJP Manipur Pradesh ki State Secretary amadi vaccination committee BJP Manipur Pradesh ki State in charge su puribi Kongbam Inau Chadebi ki Mitiang Makada Borau Tongba Tangkol Village ki community hall da pangthokiba vaccination ki thoram aduda ke Inau Chadebi masamaksu hakthingna saruk yaduna yengsinki COVID-19 pandemic na maram oiduna miyam da piriba chaitheng amadi mipaiba pokhaliba kaya sibu poknabagi dama Chief Minister N Biren gi pautak matu ina DIPR na puthokpa akhanaba sumang kumai kaidobai kiduno haina mingthonba Ranjit Ningthozane iba amadi Sangeet Natak Academy Awards Sograpam Hemantana lamjing lamtakliba public awareness play utnaba Iboyaima sumang nila sangnenda IPR gi Director H Balkrishna na saruk yaduna full rehearsal utkrei Assamda cyber fraud laksinaba CID da helpline number 155260 hangtotuna 24/7 mateng pibagi thorang lekhre akhanaba mityang asigidamak number asida call tawduna akupa marol khodingmak pireba matungda help desk CID na detail assist citizen financial cyber fraud reporting and management system da pikhatuna akhanaba thorang sing paikhatkani masiga loinana automatic message ki matengna wakat sing yahonduna pungkon marigi manungda www.cybercrime.gov.in da formal complaint Yagani Hairi. Akhanaba Thoran Singh Asina, Assam Police na lamdam asige cybercrime sing laksin bada soidana mai pak pangamlagani haibagi thajaba thamli. Amuko amasung United Club Organization of Bisnupur District UCOBIT anigi meeting makada Bisnupur District Task Force and District asida leiriba Task Force singa kusum naduna nongmagi changdaba yadaba polam singa lonana COVID-19 naraba amasung COVID-19 ki symptom leiraba singna chanaba ayus humfumari amasung naraktringaida ngakthoknaba chagadaba arsenic album koina chatuna ngasi miyamda phanghankhre Manipur ge minority community gi amatangairaba Lilong Haurebi College ki oja masing yamna watte staff ani khaktamak lei hairi Manipur da phongba pauche kharada phongkiba college oja sing amadi staff ki rationalization tawbagi wafum adu Lilong Haurebi College Students Union na saugatle adumapu college asida hojik mahiroi lising ani ga chani ga nifuni pan mingchalle masida honors amadi atei subject combination sing su hanglabani hairi lengang na thuba matamda atei college sing da utilize tawkiba sing halhanbira u haina appeal tawrakli